Tua hi match kipan ding ahi tan. Tahchapa. Tahchapa versus Tahchapa. Kipa umin, kisei ngai uvin, adin. First man a kiche mite ni, na tung kim, ni na tung kipa thu, atum ben kan thu nin. Amasapen in pi le, tuni kho a in thil lu no, Pathen in nikho hoitah eipeh uva, program ho pan thei dinga phat pha, phat ho eipeh uva, Pathen chu thangvahna kan pe masapen in. Adin, hesoh keuvin, kichep hi, adin tournament mong mong ahipon. Eiho khat le khat kikah a, goal nopma kichep khomna mai mai ahin. Itiham khat na lung nopmo na nei jongle, kisei dam. Lamkai ho chung hi tah tah, ahilou le referee ho chung hi tah tah, lung nopmo na nei jongle, hethem to jing hitiuvin. Adin koima hi professional tah a referee jong kium lou ding ahin. Ahithei kham kham a conduct in bol diu ahin. Tuni kho a ipi hile, phat jo jouseu. Adin sagi le kia kipat ding kiti vangin, ma jouse hi ahithei ji pon. Hethem to hitiuvin nangho jong. Joh a kasei banga chu time chu 30 minutes kan hap be pi diu ahitan. Chu hintin. Ipi hile, phat ho jouseu le thil ho, phat ho kan chaplain pu phat kan pe ding hin chomcha aman houlimna jong anei intin te. Hello. Bonchauvin jingkah pha. Jingkah.